trzydniowe święto muzyki, które zaplanowano na czerwiec 1971 roku, przyciągnęło do Opola blisko 800 artystów. 20 koncertów i imprez w sumie na żywo miało zobaczyć 100 tysięcy widzów. Po raz kolejny w amfiteatrze pojawiła się debiutująca tu zaledwie 3 lata wcześniej, ale już nagrodzona wschodząca gwiazda Maryla Rodowicz. Podobno na scenie leczyła złamane przez narzeczonego serce, co tylko uwiarygodniło wykonanie nostalgicznej ballady Z Tobą w górach. A ja jeszcze Cię nie znałam o tej porze. Występ Rodowicz doceniony został nagrodą główną Wojewódzkiej Rady Narodowej. Tymczasem dawki energii i ogromnego optymizmu widzom dostarczył wówczas Tadeusz Ross. Słońce w kapeluszu się ma. Patrzcie, tyraniuszu, co ja. Piosenka Nim zakwitnie tysiąc róż, napisana i skomponowana przez jazzową wokalistkę Wandę Warską, w późniejszych latach śpiewana była m.in. przez Korę. W 1971 roku za to wykonanie Urszula Sipińska otrzymała nagrodę Towarzystwa Przyjaciół Opola. Tego lata na opolskiej scenie wybrzmiał także jeden z największych przebojów tamtych lat i w dorobku Marka Grechuty. Bez wątpienia wielkim przebojem tamtego festiwalu stał się utwór duetu Wasowski-Młynarski. Polska, idziemy, drodzy panowie, Polska, idziemy. W Polskę idziemy brawurowo wykonał aktor Wiesław Gołas. To głupie ryło w ten dziób spragniony. Tragikomiczny utwór stał się hymnem peerelowskiej rzeczywistości i wpisał się na stałe do kanonu polskiej kultury.